guys, ketumpa. Ngomong apa nih? Bacot. Jumpa lagi dengan saya di channel Windu Suka Maju. Seperti biasa hari ini mukbang nasi keringan, sambal terasi. Sambal terakhir cabe digoreng. Ini baru ikan asin yang kemarin tuh digoreng, ini mantap sekali guys. Sambal. Langsung makan guys. Ini saya baru bangun ini mau bekerja. Mau bekerja nanti sekarang nanti besok. Hah? Ini mejanya bergoyang deh nih. Goyang inul. Panas kena sinar matahari sambal, jadinya cahayanya mantul. Tidak ada sayur kuah, hanya sambal goreng, cabai dipotong, digoreng, dimakan. Ngambil sayur tempe sama daun sawi. Mantap.
Mantap, ih. Mantap, ih. Baik, terima kasih karena sudah menonton video saya dari awal sampai akhir. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Mantap, mantap, mantap.